sei iha misa ne'ebé mak sei prezide direta husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco. Tanba ne'e ohin loron sarani husi munisípiu Lobukida mak tama ona iha fatin misa nian Tasi Tolu. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután mai ita bá akompaña hamutuk. Di'ak, ida-ne'e mak ita-nia sarani sira ne'ebé mai husi kada munisípiu ne'ebé mak tama ona iha fatin misa nian hodi hein iha tuku 4 sei misa ne'ebé mak dirije direta husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco. Di'ak, ida-ne'e prosesu husi sarani sira tama mai. Antes de tama mai sira sei, husi seguransa sira sei cek kada sarani sira. Karik sira ne'ebé mak lori atributu ruma sei hapara no halo check up ba kada sarani sira. Karik sira ne'ebé mak lori daun, alfanhete, tudi, husi parte seguransa sei foti hotu. Di'ak, ida-ne'e mak parte husi sarani sira ne'ebé mak tama ona iha laran. Tuir informasaun ne'ebé mak agora daudaun ita akompaña hela mak ida-ne'e. Ne'e parte husi sarani sira husi kada munisípiu. Tama husi portaun B nian mak ne'e. Sarani sira tama husi portaun B nian. Hafoin de sarani sira tama husi, hafoin de sarani sira tama mai fatin ida-ne'e, ita hatene katak sira hein mais ou menus iha minutu oras, mais ou menus iha oras 2 ou 3 nia laran iha liur. Hafoin de forma, hafoin tama mai. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post katak sarani sira wainhira tama iha laran sira hotu sente kontente no ksolok wainhira atu partisipa iha misa ne'ebé mak prezide direta husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco. Sarani sira-ne'e la'ós dehan iha oras besik mak sira foin mai, maibé sarani sira-ne'e sai husi uma iha tuku 5 madrugada. Hafoin de sira la'o ain husi uma mai to'o iha Tasi Tolu. Antes de sira to'o iha Tasi Tolu, sira sei hein tan prosesu rejistrasaun no check up ba kada sarani ida por ida husi munisípiu ida-idak nian. Atu informa ita-boot sira katak sarani sira mai ne'e, kada sarani, sira lori rasik sira-nia merenda, no mós hahán ne'ebé mak ba orsida meiudia nian, sira prepara kedan. Ao mesmo tempo, sira prepara mós ho kadeira ne'ebé hodi orsida atu partisipa iha misa ne'e karik sira bele tuur. Kapeliña 20. Ne'e maioria sarani sira barak maka ita hatene katak ne'e joven mós barak, ferik katuas, labarik, maka hakarak mai asiste direta misa ne'ebé mak prezide direta husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco ne'ebé mak iha tuku 4 lorokraik. Tuir espresaun ne'ebé ita haree ba kada sarani sira, sira tama ona iha laran sira sente kontente no orgullu tebes hodi akompaña misa ne'ebé mak sei realiza iha orsida lorokraik. Wainhira sira tama ona iha laran, kada sarani sira sei la'o ba buka tuir sira-nia fatin ne'ebé mak destaka ona husi komisaun organizadora. Kada sarani ida, kada sarani husi munisípiu sira ba buka sira-nia fatin ne'ebé mak destaka ona. Antes ne'ebé mak husi komisaun organizadora prepara ona ba kada munisípiu. Ida-ne'e mak informasaun atuál ne'ebé ami relata ba ita-boot sira husi Tasi Tolu. Di'ak maluk sira, ita akompaña ne'e katak sarani sira komesa tama mai iha dodon. Maibé iha ne'e ita dehan sarani sira seidauk tama hotu, tanba iha estrada liur tuir observasaun ne'ebé ita haree daudaun sarani barak mak sei forma nafatin iha liur. Sarani rihun ba rihun mak hein hela iha portaun liur hodi hein prosesu rejistrasaun ho check-up. La'ós de'it sarani sira ne'ebé mak hein ne'ebá mak hotu ona, maibé sarani balu foin mak sai husi uma. No mós sarani balu mak sei hein hela iha portaun liur no sarani balu mak tama mai. Ne'ebé prosesu ida-ne'e ne'e liur tebes. Foin iha primeira parte ne'e ami atu informa ita-boot sira katak foin de'it sarani sira tama mai iha primeiru ne'e, husi komisaun organizadora prepara hahán hanesan snack ou merenda ba kada sarani sira. Hanesan bee ho biskuit ba kada sarani. Maibé hafoin de'it sira fahe, husi ekipa voluntáriu sira fahe, la to'o oras ida rua de'it hahán la to'o ba kada sarani sira. Sarani sira ne'ebé mak tama ona iha laran, ita haree sira-nia espresaun sira kontente loos wainhira sira tama mai. Maibé ita haree mós ba iha sarani sira ne'ebé mak hamriik hela iha liur, sira sente ho entuziazmu hakarak tama mai iha laran lalais, maibé ho prosesu ne'ebé mak husi komisaun organizadora no parte seguransa sira prepara, sira sei hein nafatin katak la'o tuir prosesu ne'ebé mak iha. Sarani barak mak sei iha laran liur hodi hein prosesu ne'ebé mak sira husi komisaun organizadora prepara daudaun. Ne'e ita haree katak sarani sira mai ne'e sira lori kedas ho sira-nia kadeira. Ne'e ita haree sarani rihun ba rihun mak nadodon tama mai, maibé la'ós mak iha ne'e de'it, maibé sei barak-barak mak sei nadodon hela iha liur. Mak hanesan ita haree iha ne'ebá ne'e. Barak mak sei forma hela iha liur ne'ebá, seidauk tama hotu mai. No sarani balu mós foin mak sai husi uma mai. No iha fatin ne'ebé mak husi komisaun organizadora prepara ona ba sira, ita fiar katak fatin ne'ebé mak sira prepara ne'e sei la sufisiente. Tanba sarani ne'ebé mak mai partisipa iha misa ne'ebé mak sei realiza husi ita-nia Sua Santidade Papa iha oras tuku 4 ne'e. Dala ida tan atu informa ita-boot sira katak ida-ne'e mak ita-nia peregrinu sira husi kada munisípiu ne'ebé mak tama ona mai iha fatin misa Tasi Tolu. Atu informa tan dala ida ba ita-boot sira katak ohin husi komisaun organizadora prepara snack hanesan biskuit no bee Aqua ba kada sarani, maibé husi ekipa voluntáriu fahe ona, maibé hahán ne'ebé mak fahe ne'e la sufisiente ba kada sarani, tanba sarani ne'ebé mak mai ne'e ho valór ne'ebé mak boot tebes, entaun hahán la to'o. Só hahán só to'o de'it ba sarani sira ne'ebé mak tama uluk. Iha ne'e ita haree labarik, ferik, katuas, inklui joven sira ne'ebé mak nadodon mai. Sira mai sira enfeita kedas ho sira-nia atributu sira reprezenta husi sira-nia katedrál. Hodi mai partisipa iha misa ne'ebé mak sei prezide direta husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco. Teks ida-ne'e, iha parte ida-ne'e, ne'e mana sira husi ekipa voluntáriu rihun ida hodi ajuda Sua Santidade Papa Francisco. Ema ne'ebé mak tama mai ne'e rihun ba rihun. Mana sira husi ekipa voluntáriu ne'e, mana. Sira fó orientasaun dalan no fahe hahán ba kada sarani sira. Sarani ne'ebé tama mai la'ós mak ida-ne'e de'it, sarani sei barak mak sei forma iha parte liur nian hodi hein prosesu rejistrasaun no mós check-up ba kada sarani ida. Hodi nune'e tama mai ho prosesu ne'ebé mak naruk tebes no sarani sira ne'ebé mak tama uluk ne'e sira la'ós foin mai, maibé sira mai iha oras ne'ebé mak determina ona katak sira mai iha tuku 4 ou tuku 5 madrugada sira sai husi uma mai. Hodi nune'e atu informa ba sarani sira ne'ebé mak agora daudaun akompaña hela ami-nia live stream ida-ne'e, atu hatete katak se karik hakarak atu mai partisipa iha misa Tasi Tolu, sei bele mai prepara agora no mai agora. Tanba sarani sira ne'ebé mai tarde, entaun sei mai hein no forma sira hanesan iha portaun liur ne'ebá. Ita-boot sira akompaña direta iha ne'ebá. Sarani sira ne'ebé mak mai sai husi uma tarde, entaun sira mai sira sei hein prosesu tomak iha portaun liur. Tuir informasaun ne'ebé mak ohin ami akompaña, iha ne'e, iha portaun B nian sarani sira husi parte nasaun rai-liur nian mak tama hotu mai hanesan husi nasaun Austrália, Indonézia, maka tama iha portaun B nian. Ohin ne'e 800. Ohin ne'e mai live nanti. Cari knalpot. Cari knalpot. Di'ak, ida-ne'e mak parte husi eskuteiru sira. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak sarani rihun ba rihun mak tama daudaun mai ona iha fatin misa Tasi Tolu nian hodi hein oras balu tan iha tuku 4 lorokraik sei tuir misa. Maske sarani rihun ba rihun mak tama ona iha laran, maibé sarani rihun barak mak sei forma nafatin iha liur. No sarani rihun barak mak iha liur, forma iha liur, no sarani rihun ba rihun balu nadodon sai husi uma mai. Hodi nune'e ita-boot sira keta haluha atu akompaña nafatin ami-nia live stream ida-ne'e. La'o bá, bá mai malu ne'ebá. Bom, maluk sira ne'ebé maka akompaña iha liur, keta haluha atu akompaña nafatin iha ami-nia kanál YouTube Televizaun Timor Post, orsida iha misa ne'ebé mak sei prezide direta husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco iha Tasi Tolu. Entaun ita-boot sira keta haluha atu akompaña nafatin iha ami-nia kanál YouTube Televizaun Timor Post. Ase fala oni tane sa. Oke, ita akompaña la'ós de'it ema boot mak partisipa iha misa ne'e, maibé labarik ki'ik. Ita akompaña katak labarik ki'ikoan sira mós mai asiste direta misa ne'ebé prezide husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco. La'ós de'it ema boot, maibé labarik ki'ik, ferik, katuas, joven barak mak entuziazmu hodi atu mai akompaña misa. La'o, favór ida, la'o parseru bele tama fila fali, la'o, la'o, la'o parseru bele tama fila fali. Di'ak maluk sira, ne'e informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak sarani sira ne'ebé mak tama mai ne'e rihun ba rihun husi kada munisípiu ne'ebé mak mai konsentra hotu iha Tasi Tolu. La'o, favór ida, parseru bele tama fila fali mai. Favór ida, la'o, la'o parseru bele tama fila fali mai, la'o. Amai, ne'e be, sá tan ona rame terlalu, hotu ami sibuk loos be ami la konsege halo observasaun, ne'e be live direta de'it. Amai sira akompaña live de'it. Di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak ita-nia informasaun atuál ne'ebé ami transmite ba ita-boot sira katak sarani rihun ba rihun mak tama mai ona iha fatin misa ne'ebé mak sei prezide direta husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco. Ho ida-ne'e sarani rihun ba rihun mak tama ona mai, maibé sarani rihun barak mak sei hamriik nafatin iha li'ur hodi hein prosesu rejistrasaun no mós check-up husi parte seguransa sira-ne'e. 2.000 ya, 23.000 ya. Di sini. Di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novem Magno, ne'ebé mak agora daudaun iha Tasi Tolu no atu informa ita-boot sira katak sarani sira kontinua hala'o sira-nia movimentu husi li'ur tama iha laran. Di'ak, iha ne'e parte husi ema ho kondisaun defisiénsia mós mai partisipa hotu iha misa Tasi Tolu ne'ebé mak ho hakarak atu hasoru Sua Santidade Papa Francisco, sira iha hakarak ho fuan boot hodi mai akompaña misa ne'ebé mak prezide direta husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco. Ho laran ksolok no domin husi Sua Santidade Papa Francisco nian, sarani sira prontu sai simu mai iha tuku 4 no tuku 5 madrugada. la'o ain husi sira-nia uma mai to'o iha fatin Tasi Tolu hodi hein prosesu tomak antes tama mai iha fatin misa ne'ebé mak prepara husi komisaun organizadora sira. Hodi sira akompaña misa ne'ebé mak sei realiza iha tuku 4 lorokraik. Di'ak, maluk haree-na'in sira, ida-ne'e mak ita-nia sarani sira husi kada munisípiu ne'ebé mak ami labele temi naran husi munisípiu tanba ida-ne'e husi munisípiu 13, inklui rai. Ba maluk haree-na'in sira hotu, keta haluha atu akompaña nafatin ha'u-nia kanál ida-ne'e. Keta sesan lai, no ita akompaña nafatin sarani rihun ba rihun mak sei iha dala liur. Ba maluk haree-na'in sira, karik imi iha interese duni hakarak mai tuir misa bele mai de'it. Tanba husi bispu sira fó sai ona katak ba sarani sira ne'ebé mak la rejistu mós bele mai de'it. Di'ak maluk sira, hafoin de'it ohin ami informa katak dehan tee ho biskuit balu la to'o ba sarani sira, maibé husi parte komisaun organizadora prepara nafatin hahán sira-ne'e mai hanesan bia kua radaun, husi parte komisaun organizadora lori daudaun mai ona. Ita akompaña hodi fahe ba sarani sira. Tuir informasaun ne'ebé jornalista Televizaun Timor Post asesu katak sarani sira agora tama daudaun ho kamizola kór azúl, mutin kór azúl ne'e. Sarani sira-ne'e mai husi munisípiu Ermera. Hafoin de'it sarani sira tama mai iha laran, maibé ita haree katak sarani sira-ne'e ho prosesu tomak ne'ebé mak sira hamriik iha liur hodi hein prosesu rejistrasaun no mós check-up ba kada sarani. Iha ne'ebá informasaun ne'ebé jornalista hetan husi komisaun parte seguransa nian, katak sarani sira ne'ebé mak mai lori alfanete, daun, iskeru, no mós sasán kroat sira, husi parte seguransa sei tahan hotu, hodi labele lori tama. Entaun, ho ida-ne'e mak prosesu ne'ebé mak kleur tebes, entaun sarani sira forma no Ne'e kira ne'e mak sarani sira husi parte munisípiu Ermera nian ne'ebé mak tama daudaun. Hanesan ita hatene katak husi parte Baucau nian mak tama uluk ona iha laran, tuir fali Bobonaro, Bobonaro hafoin de'it Bobonaro tama hotu parte Manatuto nian. No Manatuto hafoin de'it tama hotu langsung kontinua kedas ho parte husi munisípiu Ermera nian. Cara, Cindy. Ida-ne'e mak sarani sira husi munisípiu Ermera ne'ebé mak besik an daudaun mai no iha parte iha laran nian hodi bá iha fatin ne'ebé mak sei prepara ba orsida misa ne'e. Sarani rihun ba rihun mak tama ona mai laran, maibé ita haree iha parte liur nian sarani rihun barak mak sei forma nafatin hodi hein prosesu rejistrasaun no check-up nian. Karik sarani sira ne'ebé mak sei iha uma hakarak mai tuir misa bele mai tuir direta tanba husi Amu Bispu sira hatete ona katak ba sarani hotu bele mai tuir misa direta iha Amu Papa. Maske la rejistu bele mai de'it. Hafoin de'it sarani sira tama iha laran, sira langsung bá buka iha sira-nia fatin ne'ebé mak husi komisaun organizadora prepara ona ba sira. Kada munisípiu sira sei hetan rasik sira-nia fatin ne'ebé mak husi parte komisaun prepara ona. Atu informa dala ida tan ba ita-boot sira katak iha husi sarani sira ne'ebé agora daudaun tama ne'e husi sira ne'ebé hatais faru kór azúl, i azúl ho mutin ne'e, ne'e parte husi sarani sira Ermera nian. Atu informa ba maluk na'in sira katak husi parte hamriik iha dalan ninin ne'e husi ekipa voluntáriu 1000. Ne'ebé mak asegura ita-nia sarani sira hodi halo sira-nia movimentu ba iha fatin ne'ebé mak husi komisaun prepara ona. Husi voluntáriu sira mak sei hein iha dalan ninin hodi ho domin ne'ebé husi Amu Papa Francisco nian, sarani sira ho fuan boot hakarak mai tuir misa ne'ebé mak prezide direta husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco ne'ebé mak sei misa iha oras tuku 4 lorokraik. Atu informa maluk haree-na'in sira katak ida-ne'e mak ita-nia sarani sira ne'ebé husi munisípiu Ermera mak tama daudaun mai. Di'ak maluk haree-na'in sira, karik ami-nia live la mós Husu deskulpa tanba jaringan iha ita eskola husi parte na'in-neen sei taka hotu jaringan iha área Tasi Tolu nian. Hodi nune'e mak husi parte live streaming husu deskulpa ba maluk rona-na'in sira karik ami-nia kámera la Ne'e foin langsung sira. Di'ak, maluk rona-na'in sira hotu, atu informa mós ba ita-boot sira katak peregrinu ne'ebé rejistu ona hamutuk na'in 164.777. Kompostu husi munisípiu mak hanesan husi munisípiu Aileu, ho totál sarani 7.500, husi munisípiu Ainaro, ho totál sarani 9.322, sarani husi Baucau nian hamutuk 13.702, no sarani husi Bobonaro nian hamutuk 7.805, no sarani husi Covalima nian hamutuk 4.356. No parte husi sarani Dili nian hamutuk ho totál 67.994, husi parte Ermera nian sarani ho totál 14.330, no parte husi Lautém nian sarani hamutuk 5.053, no husi parte Liquiçá nian sarani hamutuk 12.400, no husi Manatuto nian sarani hamutuk 7.841, no parte husi Manufahi nian sarani hamutuk 3.850, no husi parte Viqueque nian sarani hamutuk 6.530, no parte husi Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno ho sarani totál 2.344, no husi parte Ataúro nian sarani ho totál 1.300. Di'ak, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira. Di'ak, ba maluk haree-na'in kanál YouTube Televizaun Timor Post, keta haluha atu hasees an husi, di'ak maluk sira, keta hasees an lai husi ami-nia kanál ida-ne'e. Mai ita akompaña nafatin ami-nia live stream ida-ne'e iha Tasi Tolu. Ida-ne'e mak ita-nia sarani sira husi kada munisípiu ne'ebé mak tama daudaun mai ne'e, no agora parte husi Ermera nian. Husi parte Baucau ho Bobonaro nian agora daudaun iha ona sira-nia fatin ne'ebé mak husi komisaun organizadora prepara ona ba sira. Sarani sira ne'ebé mak partisipa iha misa ohin loron nian la'ós de'it ema boot maibé labarik ki'ikoan, ema ho defisiénsia, no mós ferik, katuas no joven sira hotu ne'ebé mak partisipa iha misa ne'ebé mak prezide direta husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco iha oras tuku 4 lorokraik. Atu informa tan ba ita-boot sira katak sarani sira foin de'it sai husi uma iha tuku 5 madrugada, no balu sai husi uma iha tuku 4 madrugada. Hafoin de'it sira la'o ain husi sira-nia hela fatin mai to'o iha Tasi Tolu. No sira to'o iha Tasi Tolu, sira sei hein tan prosesu rejistrasaun no check-up ba kada sarani sira. Ho ida-ne'e sarani lubuk ida mak tama ona iha laran no balu sei iha li'ur. Ne'e mak sarani sira tama ona iha fatin misa Tasi Tolu. Ne'e sei hala'o misa iha oras tuku 4 lorokraik. Ne'ebé misa ne'e prezide direta ita-nia Sua Santidade Papa Francisco. Dala ida tan atu informa maluk sira atu akompaña nafatin ami-nia live stream ida-ne'e. Tanba ami sei live oras 2 ba leten. Ya, kina nama ita haree direta husi ne'ebá. Ita antes. Sarani ne'ebé mak tama mai ne'e. Dorong para mai. Atu informa ba ita-boot sira katak husi komisaun organizadora prepara fatin ba kada munisípiu maibé agora husi munisípiu sira tama, tama to'o la hatene ida-idak nia fatin no agora daudaun situasaun saron uitoan. Sarani sira tama ona dorong arbiru de'it. La hatene sira-nia padadeiru kada munisípiu ne'e, mediadór be na realidade agora. Ne'e kira-kira informasaun ne'ebé ita akompaña daudaun. Sarani barak mak tama mai iha fatin misa Tasi Tolu ne'ebé mak sei dirije misa husi Sua Santidade Papa Francisco iha oras tuku 4 lorokraik. Di'ak, maluk haree-na'in sira, atu esplika de'it katak husi faru ne'ebé mak sarani sira tais ne'e prepara husi ita-nia ekipa altu nivel igreja nian. Ita hatene katak sarani rihun ba rihun mak tama ona iha fatin misa nian. Maibé sarani rihun ba rihun mós sei hamriik nafatin iha liur hodi hein prosesu rejistrasaun no kada sarani sira tenke check up no foin tama iha laran. Hodi nune'e sarani rihun barak mak sei hamriik nafatin iha liur hodi hein prosesu sira tuirmai. La bá, la bá, la bá, la bá. Bá mai hein malu ne'e. Kipas sampai lori ya. Kipas sampai lori, entaun AC itu kan lori. Dala ida tan atu informa maluk rona sira katak sarani sira ne'ebé mak tama iha fatin Tasi Tolu ne'e, peregrinus ne'ebé rejistu hamutuk na'in 164. 164.777, kompostu husi munisípiu sira mak hanesan. Husi munisípiu Aileu ho totál 75.000, husi Aileu ne'e 7.500, husi parte Ainaro ne'e 9.332, no parte husi Baucau ne'e ho totál 13.702, husi Bobonaro ne'e 7.805, no husi Covalima ne'e ho totál 4.356, husi Dili ne'e 67.994, husi parte Ermera ne'e 14.330, no husi Lautém ne'e 553, husi parte Liquiçá ne'e 12.400, no parte husi Manatuto ne'e ho totál 7.841, no husi Manufahi ne'e 3.850, no husi Viqueque ne'e ho totál sarani 6.530, no husi Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, ho totál sarani 2.344, no husi parte Ataúro ne'e ho totál 1.300. Ida-ne'e mak sarani sira ne'ebé mak rejistu iha, rejistu mai tuir misa Tasi Tolu. I ida-ne'e sarani rihun resin ona mak tama ona iha fatin misa nian no sarani rihun barak mak seidauk tanba sira sei hein hela prosesu rejistrasaun tuirmai no check-up husi ekipa seguransa sira ne'ebé mak destaka ona iha liña ne'ebé mak determina ona. Irmão. Ida-ne'e parte husi seguransa sira halo check-up ba kada sarani sira ne'ebé mak lori atributu hanesan tudik, taun alfanete, sira sei tahan hotu liu ba iskeru, sira sei tahan hotu iha portaun, atu nune'e sarani sira bele tama ba. Ita akompaña direta sarani sira ne'ebé mak tama husi portaun mai. Sarani rihun ba rihun mak komesa iha laran ona. Sarani rihun ba rihun mós sei nafatin iha liur hodi hein prosesu. Di'ak, maluk haree-na'in sira, karik imajen ne'ebé mak ami fó sai la moos, ami husu deskulpa tanba fallansu uitoan husi ita-nia jaringan rasik. No lakleur tan husi parte ne'ebé mak atende kona-ba jaringan ne'e sei taka hotu iha área Tasi Tolu nian hodi fokus loos ba iha misa de'it. Portantu, ami husu deskulpa karik vídeo ne'ebé mak ami fó sai ba ita-boot sira ladún moos. Ami husu deskulpa tanba ida-ne'e fallansu husi ita-nia jaringan. Benvindu ba maluk haree-na'in sira ne'ebé mak foin akompaña ida-ne'e. Atu informa ba ita-boot sira katak sarani rihun ba rihun mak komesa tama ona iha fatin misa Tasi Tolu nian no hodi akompaña misa ne'ebé prezide direta husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco. Ida-ne'e mak ita-nia sarani sira ne'ebé tama mai ne'e. Atu informa ba ita-boot sira katak sarani balu la aguenta to'o monu iha, tuir informasaun ne'ebé ami haree, ita haree direta katak sarani balu la aguenta no dezmaia iha fatin ne'ebé mak sira forma ba. Atu informa ita-boot sira katak sarani barak mak sei nafatin forma iha liur hodi hein prosesu tuirmai. No ida-ne'e sarani sira ne'ebé mak tama ona husi portaun nian hodi tama ba iha fatin misa nian. Di'ak ba maluk haree-na'in sira, karik ami-nia vídeo ne'ebé mak ami fó sai ba ita-boot sira la moos, ami husu deskulpa tanba ida-ne'e fallansu husi jaringan ne'ebé mak iha área refere hanesan iha Tasi Tolu. Lakleur tan husi komisaun sira sei taka hotu jaringan iha fatin refere. Ida-ne'e mak ita sarani sira ne'ebé mak tama daudaun mai iha laran. Husi parte voluntáriu rihun ida mós direitu fó seguransa ba ita-nia sarani sira ne'ebé mak tama mai. Di'ak, iha ne'e ita haree katak sarani sira husi parte komisaun organizadora sira oferese nafatin bee ba kada sarani sira ne'ebé mak tama ona ba iha fatin misa nian. Di'ak, ida-ne'e parte husi Ermera nian. Ida-ne'e parte husi sira Ermera. Di'ak, ida-ne'e sarani sira husi parte Ermera nian, tama daudaun mai iha laran. Ne'e ita akompaña katak ne'e, ema ne'ebé mak idade boot akompaña misa ne'e hanesan ita-nia avó ferik sira ne'ebé mak foin liu daudaun ba ne'e. Labarik ki'ikoan, joven no mós katuas sira. Sira mai sira lori kedas sira-nia kadeira, hahán, media nian. Hodi hein misa ne'ebé mak sei realiza iha tuku 2, iha tuku 4 lorokraik. Oi. Ermera, Ermera. Ermera, Pak. Ermera, ana. Usa, wahai tang no malu-malu kan? Ini telah bilang profesional. Loke, loke laran, loke laran. Loke laran, loke laran. Laran, ya. Laran, loke laran. Oi, para tele. Stop, stop tele. Ne'e ita-nia sarani sira kontinua tama nafatin mai iha laran. Sarani rihun ba rihun tama. Be sarani rihun ba rihun masih nafatin iha liur, no rihun ba rihun masih nafatin sai husi sira-nia hela fatin mai. No sarani sira ne'ebé tama uluk sira sai husi uma iha tuku 4 madrugada. No sai husi sira-nia hela fatin hodi mai to'o iha fatin ne'ebé mak determina ona. Ne'ebé mak sei misa husi ita-nia, prezide misa husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco. Ho domin husi sarani no Papa Francisco nian. Halo sarani sira hakarak loos de'it ne'e partisipa iha misa. Ne'e maluk sira, ita akompaña nafatin sarani rihun ba rihun, mas sei nafatin hamriik iha liur hodi hein prosesu rejistrasaun no check-up husi komisaun seguransa sira. Di'ak, seguransa ho sarani rihun ba rihun, mas nafatin iha liur hodi hein prosesu hodi antes tama iha laran. Sarani rihun ba rihun mak nafatin iha liur no sarani rihun ba rihun mak tama nafatin mai iha laran. Ida-ne'e hanesan marka istória ida ba povu Timor-Leste, tanba ida-ne'e ba daruak ona vizita Sua Santidade Papa Francisco Segundu no ida agora nian. Povu hakarak bensaun no pás ba rai doben Timor-Leste ida-ne'e. Ne'e maluk sira hakarak hatene fatin ne'ebé mak sarani sira tama mai mak fatin mai. Fatin ne'ebé sarani sira komesa tama husi portaun. Tama mai tenke liu husi fatin ne'e. Sarani rihun ba rihun mak kontinua la'o nafatin tama mai no rihun ba rihun mak kontinua sai husi sira-nia hela fatin no rihun ba rihun mak nafatin hein iha liur hodi hein prosesu rejistrasaun hodi tama mai. Antes, ida-ne'e sarani sira husi Indonézia NTT. Sarani sira husi Indonézia NTT mak tama daudaun mai ne'e. Ita liu tan informa ba maluk karik-na'in sira katak ami-nia kámera mak la moos, ami husu deskulpa tanba ida-ne'e fallansu husi ita-nia jaringan rasik. Tanba oras balun tan husi ekipa sira husi Timor Telecom, Telkomcel, no TT sei taka hotu jaringan iha arredores Tasi Tolu. Tuir oráriu ne'ebé fó sai katak sarani sira tenke tama tuir oras ne'ebé mak fó sai ona husi komisaun sira. Dala ida tan atu informa maluk haree-na'in sira katak kámera ne'ebé maka ami la monu, ami deskulpa tanba ida-ne'e fallansu husi ita-nia jaringan. Tanba oras balun tan jaringan sei taka hotu. Di'ak maluk haree-na'in sira, keta hadook an husi ami-nia kanál ida-ne'e, ita sei mai fali iha oras tuirmai. Di'ak, ho ha'u Novai Magno, husi Filikas ba Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.